Spigoloso, solo ossa e ossa Spinge sulla vescica sta roba Spinge sulla vescica Vado tra A vado tra A È fatta per spirongoli sta roba qua Non ci arrivo io Ma che storia No, no, lascia sta Che storia Capellino Farò la sfida te la dà lo stesso Capello Perché? Che sbatte? Questo foto si sente parecchio Il nostro C'è ancora C'è ancora? Voi siamo riazza Ah, quel pa' Chee Choo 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 Choo